Давай-ка вот я, Виктор, подумаю про нацыянальную ідэю. Нацыянальная ідэя — это змаганне нацыі со смертью. Для вас нация — это продолжение моей семьи. Советский Союз наплодил гопоты. Похоже ли это на белорусов или нет? Не, я так как простой тебе человек сейчас скажу, тебе дам лепш, и ты все зразумееш. Ідэя X на Еўрарадыё. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У эфіры чарговы выпуск праграмы «Ідэя X». Праграмы, падчас якой мы спрабуем сфармуляваць, знайсці, выпрацаваць беларускую нацыянальную ідэю. У студыі для вас па-ранейшаму працуюць Зміцер Лукашук і Максім Гаруноў. Наш сённяшні госць рэжысёр дакументальнага кіно Виктор Аслюк. Добрый дзень, спадар Виктор. Добрый дзень. Тут уже у нас наши гости пачынаюць абурацца з-за таго, што я звычайна пачынаю з пытання пра тое, каб яны паспрабавалі патлумачыць, а што гэта такое ўвогуле нацыянальная ідэя. Таму я да вас крыху змяню падыход і па-іншаму. Скажите, а вот вы увогуле бывало такое там, ці было там хоць раз у жыцці, калі вот вечарам пасля цяжкага працоўнага дня, ці вярнуўшыся з нейкай аднекуль са здымкаў, селі там, может быть, каля каміна там, ці каля вогнішча, ці пад лямпай просто там з кубкам кавы ці з келішкам каньячку і так сказалі сабе: а давай-ка вот я, Виктор, подумаю про нацыянальную ідэю? Я думаю, что калі такое будет, то это будет, значит, дрэнны сігнал для мяне. Спецыяльна пра гэтую ідэю не трэба думаць. А, дарэчы, вы уже вялікі спецыялісты, вам уже столькі нагаварылі, што, в прынцыпе, я вам можу пытанні задаваць. Я вельмі традыцыйны ў гэтых, і нават так прыкідваючы, колькі я вам магу тут нагаварыць, ну, на хвіліны 3 максімум. Таму што, мне здаецца, гэта такая тэма, якая, слово блудзе по-русски. Значит, поэтому ее по-рознаму можно все это, что такое национальная идея, я до конца и не ведаю, але так тихо-тихо не здогадываюсь. И, в принципе, я думаю, что вот менавіта не думка, не сама идея формирования, а именно пачуццё тут основное. И тут можно пачаць здалёк, можно пачаць, но с кого можно пачаць? С Гомера пачаць. Одиссею, помните, калі там Одиссей про дым, что там про дым Отечества, якой повторил, там, это, повторял Державин, нам сладок и приятен. Это ж было в Гомере, а потом Овидий повторял, потом Державин написал, потом Грибоедов повторил. Это вот сладок и приятен. Может, с этого пачаць, может пачаць, я не ведаю, мы все пачынаем з 19 стагоддзя, звычайна, калі падымалася там эта хваля, ці пачыналася хваля адраджэння нашага, ці можна пачаць з лістоў з-пад шыбеніцы Кастуся Каліноўскага. Это была вельмі канкрэтная нацыянальная ідэя на той момант. Вы добра помніце, што там ён пісаў, як ён звяртаўся і каго ён вініў. Это все гэта кожны час па-рознаму. Але вот, напрыклад, калі там яшчэ трохі раней успомніць, з чаго пачынаецца вот эти думкі не просто про нацыянальную ідэю, это вельмі некае казённае слово, а думкі у гэты бок, то есть это пачынаецца Пушкіна, вспомните, любовь к отеческим гробам, к отеческим гробам, любовь к пепелищам, так? Ён пісаў пра гэта яшчэ, што это самае важнае пачуццё для чалавека. Калі яго няма, то не будзе, як ён казаў, самастаяння. То есть чалавек не будзе, просто не будзе той асновы, на якім он будзе стаяць, каб просто думаць і быць чалавекам. І фактычна ён казаў, што менавіта любоў да сваёй гісторыі, да свайго народа, да этих отеческих грабоў ёсць аснова, з якой адштурхоўваецца і далей ідзе любы чалавек, просто его не бывае як маральнага чалавека нават. Без этого. И поэтому нацыянальная ідэя все гаворыць пра нейкае біялагічнае існаванне народа, про тое, што трэба нам паставіць, там, выжыць. Можна и так говорить, но это чисто биологичный ўзровень и думак, и, ну, выживание элементарно. Но можно паспрабаваць адной фразы сказать. Ну, напрыклад, Няхай, вельмі важное слово, жыве Беларусь, і вельмі важное слово вечна. Таксама нацыянальная ідэя. Няхай, абавязкова, таму што жыве Беларусь, вот как я паглядзеў там хутка, хуценька, кто у вас там был, это сказала Калинкин. Это не зусім такая же нацыянальная ідэя. А вот няхай жыве Беларусь, да еще и вечно, тут уже ўзнікае праблема такая, за што, якая павінна быць барацьба. І это не простыя словы. Барацьба, як кожны чалавек старается, ну, я не знаю, выжить, там, зарабіць грошы, стрымаць сям'ю. Мы быццам опускаемся зноў на это вот чисто біялагічны ўзровень. Так і нацыя, она думае, як просто не памерці, як захаваць сябе. І я думаю, что так не закончится, что нация не так просто стваралася, так сталася. Гэта такая сістэма аховы гістарычнай памяці з аднаго боку і сістэма захавання разнастайнасці чалавецтва. Таму што калі гэта зліванне в одну нацыю, это кошмарны час. Я б не хацеў жыць в гэты час, это прымітыўны час. Это тое самае, кто будет захоўваць, кому, кого эту милость до наших этих трунаў, ці это будзе, хто будзе, китаец? І он сваё нішчыць там і будуе аднолькавыя дамы. Толькі мы, это наша задача — захаваць нашу архітэктуру, нашу гісторыю, наш ментальнасць нашу. Это наша задача, это не польская, не нямецкая, не это, у іх свае задачи. Але калі гэта все адмяніць, напрыклад, то тады становится зусім не цікава жыць. Это просто отменяется некая культурная, цивилизационная, некие, да, не то что там с цяжкасцю добытыя некія истины цывілізацыйныя, за якіх трэба зараз трэба змагацца. Я не ведаю, зараз я говорю, а сам думаю, про что я говорю, про все. Думаў, это я прывонічыць не думаў про гэта. У мяне просто ёсць рэчы, якія я ведаю, што яны важныя для існавання просто чалавека. Это пытанне пра сэнс жыцця фактычна таксама, не больш, не менш. Таму что чаму чалавек можа задаць пытанне там пра сэнс свайго жыцця, ці як, для чаго я жыву, а для чаго такое? Я думаю, что это таксама вот пытанне нацыі, выжывання нацыі, ці гісторыя нацыі, ці такая нацыя, такая знішчаная, фактычна не падабудаваная до конца нацыя, у якой вельмі смешна часам ставіць такія пытанні. А ці давайте зададим пытанне: а мы любім там Беларусь, ці гатовы просто ад таго, чтоб жыць у лепшым месцы, кінуць это і любіць на адлегласці? Таксама пытанне. Вот есть шмат розных варыянтаў. Напрыклад, можна разважаць пра тое, что, напрыклад, вельмі складанае пытанне, каб выйти на просто думаць пра нацыянальнае, не то что ідэю, а адносіны да рускасці, вельмі шырокім значэнне этого слова, ці задаць нашаму простаму народу: мы рускія ці не рускія? Для вас, можа, это не пытанне, а для некаторых это пытанне вырашана до конца, а не для которых наогул они ніколі не задумываются. А что такое русскость? А русскость — это что? Это Россия? Ці можа, это Киевская Русь, ці это может быть тое, что мы так доўга зваліся там русінамі, ці Рутэніяй называліся на захадзе. І это не простае пытанне і не вырашанне ці ігнараванне гэтых мелкіх таких і быццам і абстрактных часам, і канкрэтных вы можете пытанне, мы будем гаварыць вельмі абстрактна, будем гаварыць пра задачи, про тое, что у нас же народ можа, павінен, так сказать, тварыць сваю гісторыю, нарэшце на свая ёсць эта дзяржава. А калі это народ ніякі, калі гэты народ страціў незалежнасць духу і фармальна мае дзяржаву толькі таму, што так збегліся абставіны, ці можа быть, залічыць гэта і не збегліся абставіны, это заваявалі людзі, канкрэтныя людзі. Так это, відаць, было так, яны заваявалі, яны далі нам магчымасць, яны стварылі эту аснову. Але як яны думалі, пра што яны думалі, якія былі іх ідэалы? От вы, якія былі ідэалы ў тых людзей, пачынаючы ад Скарыны, які яшчэ быў і адначасова католікам і праваслаўным, які пісаў тое самае, што Гамер, Авідзій, Рыбаедаў і Пушкін разам, калі ён казаў там пра звяроў і птушак, якія это может быть, это основа. І калі этой основы. Сапраўднай такой любові да сваёй радзімы, не да сям'і, потому что семья — это просто. Жонка уже не просто, любіць, не любіць, не заўсёды бывае, а да сям'і, да бацькоў гэта здараецца з большасцю, не со всеми, але з большасцю. Але вот полюбіць свой народ — это недалёка не з кожным, потому что ёсць много вельмі рэчаў, калі ты чалавек адукаваны, можна і не любіць свой, не любіць народ і ненавидеть свой народ, потому что ты пачынаеш вельмі складана думаць, ты думаць пачынаеш і не толькі думаць пра будучае, якая працуе звычайная ідэя нацыянальная, ты пачынаеш думаць і назад. І попробуйте полюбить свой народ. Это вельмі складана, это вельмі там, а уже не кажучы про любіць чалавецтва, так можна наогул просто не. Вось бачыце, вы казалі, за 3 хвіліны ўсё раскажу, а тут, вот, хвілінаў 7 і не маглі вас всё. Нават баяліся перарваць, бо такія Ну, так это же так, это ж попёрло. Але вот это мы якраз як той огонь запалілі, сядзім перад камінам. І менавіта такі ўзровень думкі, размовы, ён якраз і фактычна, я думаю, что формат вашей программы як перед этим камином, потому что калі что-нибудь сур'ёзнае, то трэба рыхтавацца, думаць, почитать нешта, як это гістарычна. А калі ты з гэтым просто так жывеш і просто думаешь, вот думаешь, а что будзе праз 50 гадоў, напрыклад, а будзе праз, вот я, напрыклад, здымаю зараз пра шахту і увесь пытаюся, праз колькі гадоў кончыцца гэты калій? Ну, праз стока прыкладна. А ці будзе наогул праз 50 гадоў наогул чалавецтва і якое оно будзе? Может быть, тады нацыянальная ідэя — это будзе, так сказать, ранняя там паэзія ў параўнанні з той прозай, якая наступіць. Все может быть. Поэтому тут пытанне, паспазніліся мы ці не спазніліся, якое мы место займаем, якое мы права маем права ці не права. І неправда, что трэба, мы права маем там, это все такое можно говорить, кричать: «Мы маем право». На самой справе это право, ну, ніяк не будзе не то что выкарыстоўвацца. Я кажу про право звацца людзьмі, напрыклад. Так, тое, что крычаў там калісьці наши паэты, Купала. Поэтому это пытанне, это пытанне, пытанне, пытанне. Але адзінае, што аснова, якую я бачу, это менавіта вот тое амаль рэлігійнае пачуццё, якое калі пісаў Пушкін свой гэты верш да «Любовь к отечественным рабам». Это самое важное. І он, як наколькі помню, это недапісаны верш, і он казаў, што ёсць перспектыва толькі тады, калі ёсць, я уже агрубляю, это не паэзія, то есть ёсць надзея толькі тады, калі мы будем стаять на этой глебе, калі мы самастаяние, это слово я запомню. Ці ёсць у нас аснова, каб стаять? Ведаючы чисто по прафесіі народ, я наш народ, я часам падаў, асабліва калі маладзейшы быў, суцэльную ідэалізацыю, але чым далей, часам падаў суцэльную расчараванне. І я разумею, што ні адно, ні другое пачуццё абсолютно не ёсць справядлівае. Я это разумею. Сколькі людзей, столькі можна адчуваць этих расчараванняў, сколькі сустрэч і так далей. Цэлым это аб'яднаць, это расчараванне, ідэалізацыю, можна. Калі рацыянальна глядзець і на адлегласці глядзець, то карціна вырысоўваецца вельмі, ну, так скажем, сумная. Як людзі, як просто людзі з праблемамі сваімі, не знаю, чалавечым жыццём, якое цікавае, яны стаюцца цікавымі. Але наіўна думаць, што гэтыя людзі думаюць пра нешта нацыянальнае, часам большасць. Ці яны думаюць пра любоў да прадзедаў, напрыклад, пра дзядоў не, ці пра нашу гісторыю, ці ведаюць эту гісторыю, ці трэба ім это ведаць гісторыю, а навошта ім ведаць? Калі чалавек беспамятны, а наш народ у большасці не мае гістарычнай памяці. Мы засталіся на тым узроўні, як і па пачатку 20 стагоддзя, а то і канца 19 стагоддзя. Просто все переселились ў гарадкі, а не з этих несчастных вёсак, якіх я вельмі люблю і так со всеми силами, як магу, здымаю, чтобы захаваць просто. Згубілі вот эту. паганства, згубілі веру ў Богу фактычна. Я так, ну, так тоже думаю, не то, что я там так ставлю печатки такие. Значит, згубілі містыку, згубілі фальклор. Не творится фальклор. И это вельмі подазронна. Фальклор этих вуліц, что это заўсёды, я разумею, что фальклора ёсць свой аўтар, але тым не менее, менш, адзін з самых вялікіх фальклораў, значит, правда, неправда, кажуць, что самы вялікі фальклор у кіргізаў, але не самы адзін з самых малых, не, і далёка не на апошнім месцы беларускі фальклор. Вот там закладзена все, что хацеў, а пра што марыў народ. Але там пра сваю дзяржаву ніхто не спяваў. І таму нацыянальная ідэя — это, конечно, ідэя. Я калісьці ляпнуў у некім там, з кімсьці размаўляў, ён тоже выклаў у інтэрнэт. Я сказаў, что нацыянальная ідэя — это змаганне нацыі со смертью, так сказать, сваёй конечностью, чтобы она не кончилась. Вот просто только элементарно думать наперад, каб это не кончилось. Чернобыль, напрыклад, это уже нацыянальная ідэя на той момант, калі і на наш цяперашні момант, каб выжыць. Калі можна не заўважаць і рабіць выгляд, что ничего няма, это не нацыя. Это ці, напрыклад, знікненне, катастрафічнае знікненне за апошнія 20 гадоў з наших вёсак, за апірышча захоўвання беларускай мовы заўсёды вёска была. Зараз вёска вся гаворыць на рускай мове, і прычым без акцента. Я вам кажу, я 20 гадоў езжу, я бачыў, як это знікала вельмі хутка. І калі мы думаем, бачым на нейкія перспектывы на стагоддзі, на дзесяцігоддзі, это ніколі нічого не здаецца, не развіваецца так. Это просто ты встаешь, сёння солнце, зашел в туалет, вышел, глядишь, ночь наступила. Я трапляў, бывают ситуации такие на паўднёвых краінах. Вышел, что такое? Ночь. Так вот, это так, быццам яшчэ былі нейкае солнце, якое нейкае спадзяванне, а раптам глядзіш, кругом ноч. І мяне это пужае. Потому что калі мы пачнем гаварыць, а чаго не хапае? Не хапае любоўлю да сваіх продкаў, а мы іх не ведаем. Якая можа любоў, калі ты не ведаеш? Памяці, а у нас няма памяці, ці памяць не ва ўсіх, а ў тых, каго ёсць, яны нешматлікія ці просто часам дурні. А таксама праблема. Людзі, якія піхаюць эту нацыянальную ідэю, а самі дурні, што тады? Так ну і дурні по-дурацкі это все робяць. Не ведаю. Тут з добрага, каб это так не выглядала, што я так вот нагаварыў все. Ну, зноў жа я скажу таксама, это з добрага то, што 25 гадоў ці колькі там, 27 гадоў назад разваліўся Советский Союз. Это выдатна. Таму што мы бы там памерлі хутчэй, чым зараз. Одно спадзяванне то, што просто у нас ёсць форма такога сундук для захавання, это дзяржава. То есть мы, калі бы гэтага не было, інструмента такого, якое зараз не працуе ці што, але ён ёсць, он ёсць. І як далей будзе, ніхто не ведае. Ніхто не ведае, абсолютно не ведае, потому что гісторыя, она не закончится на нас. І як это будзе все в гэтым выпадку, я абсолютно, калі ёсць свая дзяржава, можна быць аптымістам. Але даваць рэцэпты дзяржаве ці вы ствараць там, і мы там гаворым пра нацыянальную, это смешно. Дзяржава заўсёды будзе гаварыць нацыянальную ідэю, будзе спрашчаць. Яна заўсёды будзе гаварыць пра цэнтнеры, гектары і так далее. Это будзе нацыянальная ідэя. То есть яны будуць зводзіць это да ўзроўня арата ў 19 стагоддзя, які нацыянальная ідэя была — это купіць быка і ідці за ім араць. Вот и все, и прокормиться. Это не ёсць нацыянальная ідэя. Это не ёсць нацыянальная ідэя. Нацыянальныя ідэі таксама не могуць такія прыватныя рэчы, як, напрыклад, аднаўленне нашых гарадоў. Вот, напрыклад, калі нашы гарады ў такім стане, фактычна, яны становятся аднолькавы, таму што все замазваецца, фарбуецца, але павінна быць ідэя, маніякальная ідэя, і без всяких спрэчак, якія былі там 20 гадоў, што это ставіць гэтыя, як это называлі, муляжы, так? Аднавіць хаця бы малюнак нашых гарадоў, якія яны былі раней. Это не просто так. Это не просто так, потому что калі мы не мысліць тэхналагічна, То гэта якраз вот эти розныя лініі, складаныя лініі абрысаў наших гарадоў, это і ёсць складаныя лініі у мозгах народа, а не простыя, як гэтыя кубы, извилины, і мысленне такое просто гэтых кубаў. Шэрасць выклікае, она просто нараджае шэрасць. Людзі, якія жывуць шэрасці, яны шэрыя. І не трэба сюсюкаць і говорить, что чалавек такі, вот тага, такі, так. Кто-то такі, а большасць не такія. Давайте мы дадим магчымасць Максіму задаць сваё пытанне ці выказаць сваё меркаванне. Из того, что я услышал, я понял, что для вас нация — это продолжение моей семьи. Причем не моей семьи, которую я кое-как создал и которая, скорее всего, развалится, ну, в нынешних условиях, а семьи моих родителей. Да, и семьи моих, там, мой отец, моя мать, мой дедушка, моя бабушка, ну, там другая дедушка, другая бабушка. Вот. И, в общем, нация — это такое расширение, да, вот. Это продолжение моей семьи. И проблема белорусской нации в том, что у каждой семьи обычно есть семейный альбом, какие-то вещи, которые передаются из поколения в поколение, какой-нибудь семейный портрет, там, какая-нибудь семейная история, да, и семейный дом, да, общий для нескольких поколений сразу. Недалеко от этого семейного дома обычно бывает еще какое-нибудь кладбище и церковь, в которой крестилось там несколько поколений людей, которые относятся к этой семье. Вот. И нация, точно так же, как и семья, да, она хочет, чтобы это все сохранялось как можно дольше. Ну, допустим, фамилия у меня Горюнов, и я хотел бы, чтобы правнук мой был с фамилией Горюнов, и желательно, чтобы он был похож на меня. Ну, то есть, чтобы на каком-нибудь из поколений кто-нибудь там не женился на индусе, при том, что я очень уважаю индусов, то чтобы он был на меня похож, и на моего деда похож, вот как мы все выглядели, чтобы это вот длилось вечно. Нация, она выглядит так, и проблема белорусской нации, из того, что я услышал, она заключается в том, что, в общем, семейный альбом сгорел. Спалили. Да. Ну, спалили, да. Семейное, да, кладбище снесли, поставили какое-то новое или просто заброшено. Церкви нет. Осталось только вот фамилии уже меняют люди, да. Вот осталось некоторые... Вот, и вот-то все исчезнет. Я вас разумеў, але тут трэба просто ведаць нашу историю. У нас, конечно, топтали. Ну вот возьмите апошнюю войну. Нас топтали. И папярэднюю войну, и все это. Нас раздирали. Мы заўсёды былі тут то так, то гэта. Тут на этой земле все, что тут падымалася, то все знішчалася. И не только самими нами. Мы потым уже там неразумные разбирали на камені замки и так далей. Але вельмі мы не в этом адносіны, вот калі мы не русские, так сказать, не россияне в этом адносіне. Мы народ потоптаны вельмі моцна, вельмі моцна. І таму, конечно, многімі не хочется быць у такім народзе. Ён як пачынае шукаць і пачынае ці прыдумаць трэба некія нам міфы, каб это все, что для людей, ну, так сказать, якія читаюць, разумных, это не мифы, их не для народа может быть, а для этих людей нет, это не есть аргумент. Так вот, у нас это есть вот это, вот як паўстаць это, калі все вытаптана, і могілкі вытаптаны, і дом разбораны, і сямейны альбом, як сказали, спалены. Вот, часам самімі, а часам это. А не, раней чужымі, а зараз самі, не трэба ён. Значит, эта ситуация просто, и все остальное. Вот возьмите просто, мы спрашчаем. Калі мы говорим про семью, мы, конечно, спрашчаем. Калі, например, можно ж по-рознаму говорить про это. Можно говорить чисто як релігію. Нація як релігія. Тоже так само. Вот это Бог вырашыў. Дарэчы, той самы Пушкін, які я сёння звяртаюся, і он так і казаў, што Богом это поставлено так. Богом поставлено вот это самостояние, и только тады, калі, ну, вот это Бог так вырашыў. Чтоб мы, это решение Бога, каб мы любили свое, своих, и думали про это. И это есть основа для того, чтобы мы были, так сказать, на чем трымаецца свет. Ну, я вельмі вольна это все так, але так можно. Поэтому, конечно, але калі вот спросить, сказать, что семья, так, и проблемы в семье возникли. Ну, какие проблемы? Вы жили, мы ж мы отбудовали пятипавярховыя домы, там, хрущевки, мы быццам худо-бедно что-то там робім, едим. Дрэнна, не дрэнна, але хапае, ну, живем. Але без того, что вы этого говорили, ёсць адсутня, без этих могілак, без этих магіл, без гэтых адносіны да іх, да, без этого альбома, без этого пажоўклай фатаграфіі прадзеда, без яго імені, гэта все ператвараецца у прастату жыцця. Пажылі, памерлі, зноў закапалі, зноў этой могілкі, так сказать, затоптали. Ну и можно, конечно, поставить пытанне по-другому. А что толку? А что толку? Ну, поставили помнік, помним, ходим, вспоминаем, ведаем. Все, проблема не тогда просто в тым, что народ просто жыве по-человече, то есть он становится не малпай, он, не, он больш складаны становится, его больш на его жыццё, і ён жыве ў свеце не простых рашэнняў і не выжывання это, але ён жыве у больш складаным свеце, у больш такі для чалавека з'яўляецца, ну, больш каштоўным, мне так здаецца, не то что каштоўны, як это лепш сказаць? Як это лепш сказаць? Я тут уже заблытаўся. Значит, для чаго гэтыя продкі, для чаго гэты альбом, для чаго эта гісторыя, для чаго ведаць межы, свае межы, для чаго ведаць свой, чужы? Калі думаць толькі для того, что калі свой, это значит самы лепшы, ці свой такі, як это уже не наша гісторыя. Я абсолютно не вспоминаю ни мессианство, напрыклад, у вялікіх народаў, того самого русского народа ці немецкого народа, вот это великая проблема, мессианство. У нас просто не может быть мессианства. Просто. И не вырулим мы, калі такому з нашей истории мы припихивать будем мессианство. Некая функция так, показать нечто, я не знаю, так, а не мессианство. Что еще? Вот, ну, что тут такое, якое наш народ не может быть перенять? То есть все, я иссяк. Я так вот, Максим зразумеў одно з ваших слоў, я крыху іншае. Що ж таки такое, як мова, гісторыя, традыцыі, культура, гэта абавязкова павінна быць такім падмуркам як нацыі, так і нацыянальнай ідэі. Вот гэта бы павінна быць. Так, конечно, калі про гэта не задумаецца, калі гэта все перавернута і все неправда, калі гэта гэтым не цікавіцца, калі гэта не існуе, для это не з'яўляецца каштоўнасцю, про нацыянальную ідэю можна не говорить. Вот и все. Ну, а что далей? У вас, я уже зноў паўтараюсь, у вас няма той пляцоўкі, на якой стаяць, а вы размаўляете: мы вот пабудуем на тут дом, а у вас нават і месца для этого дома няма, вы там недзе там, так сказать, прыблуду там ходите там. И можно так існаваць, можно так існаваць сейчас. Можно на сваёй землі быць абсолютно, як не на сваёй там. Вельмі важное пытанне мовы, вельмі важное пытанне. Слушайте, извините, а я вот перебью. А не похожа ли ситуация белорусов, это ситуация беспризорника? Ну вот ты вышел из дома, да, для беспризорников, и, в общем, ты понимаешь, что все, что у тебя есть, это выдуманное, не твое, и ты там вот ищешь, где бы найти настоящую фамилию, настоящее имя. Помнится, давным-давно, еще в начале 90-х, был такой не очень качественный фильм, российский уже, «American Boy», как-то так он назывался. И там как раз вот парень-беспризорник, он уехал в Америку и нашел девушку, и женился на ней. И женился он на ней только потому, что у нее дома хранилось пять или шесть поколений, портреты пяти или шести поколений ее предков. Да, и он просто стал частью вот этой вот истории, да, и стал счастливым, да. И счастье для него было найти семью, частью которой он может стать, взять эту фамилию ну, и вчувствоваться, вжиться, знаете, как там, привитая ветка, да. Вот, может быть, и похоже ли это на белорусов или нет? Не, не думаю, что так уже просто літаральна, але ну, жыццё тут у нас, на нашай зямлі, увесь час з большим ці меншым поспехам яно спрабавала забіць нас, вот як вы сказали, беспрызорнікаў, асабліва савецкая ўлада. Вот поэтому гэты вобраз можа быць так для некаторых, але. У нас все ж таки ёсць. Я кажу агулам, поэтому это ёсць недахоп і слабасць. Але у нас ёсць свая тэрыторыя, свая гісторыя, свая памяць. І у нас все ёсць для того, каб не быць беспрызорнікам, як вы сказали. Але пытанне ў тым, наколькі гэта все з'яўляецца каштоўнасцю для, ну, так сказать, большасці народа. Наколькі гэты народ, якому трэба вот это, як вы сказали, партрэты 5-6 пакаленняў, ці, значыць, наколькі это яму, як яму, так сказать, то есть выхаванне народа ніхто не адмяняў. Чамусь вырашылі, што адукацыя, якая была ў Савецкім Саюзе, это она быццам адукавала народ. Она не адукавала народ. Асабліва зараз. Это зараз столькі інфармацыі, што это становится таким белым шумом. Все шуміць, і быццам ты все можешь вот это, а сам дико неадукаваны. Просто не дай. І зараз вялізная колькасць неадукаваных людзей. Просто. И причем неадукаваных не тэхнічна, не это, не то, что умеете не читать, а неадукаван, потому что зараз такая эпоха, калі трэба адукоўваць. То есть трэба людзей, якія жывуць, каб яны это было само собой ведаць тое, пра што мы говорим, любіць тое, пра што мы кажам. Это само собой, это натуральна. А вы скажите многім, шматлікім беларусам, любіце ныне беларускую мову ці не. Вы яшчэ тое пачуеце. Вы скажите некаторым нашим людзям, якія пра любоў да нашай радзімы, якія спяць і бачаць, каб з'ехаць адсюль, а калі з'ехаўшы, яны кожны дзень, я ўпэўнены, устаюць і радуюцца. Для іх комфортна, што она ёсць недзе часам, як людзі, любыя людзі. Я так здагадваюся, потому что я некаторыя персонажа ведаю, значит, ім, так сказать, ностальгія, але большасці дзён ён радуецца, что ён. Так это вот и есть радость беспризорника из фильма. Правильно, да, потому что наплодили гопоты. Разумееце, что Советский Союз наплодил гопоты. И гопота – это гопота. Так, слушайте, это что такое гопота? Это что-то государственное общежитие пролетариата. Вот у нас краіна была государственное общежитие пролетариата. И мы атрымалі. И мы хлебаем. И будем хлебать не 25 годов, як я думал. Я спадзяваўся на 25 годов. Я думаю, будем еще долго хлебать. Вот это общежитие пролетариата выживается вельмі. А что такое общежитие? Вы ведаеце будынак? Вот як ён пабудаваны, як он устроены, які там парадак, які там гігіена. Все гэта мы атрымалі за савецкія часы. І не трэба ілюзій. Не трэба ілюзій. Все гэта адносіны. Пролетарские адносіны простой. Я так, как простой тебе человек, сейчас скажу, тебе дам лепш, и ты все зразумееш. Быццам это мы, а мы радовались и смеялись, потому что это смешно, это не так по-мужчински. Ха-ха. Але толерантность и так далее, и так далее. Ну, таксама складаная ситуация. Ніхто не будзе зараз, мы не будем разбирать это все. Все не идеально, все не идеально. Але однозначно про психологию гопоты можно сказать, что это. Ну, а як з гэтым змагацца, не знаю, павінна былі лепшая частка, тое, што называлі элітай, інтэлігенцыя, она павінна не здраджваць свой народ. А вот вялізная это адукаваных людзей, якія умеюць і па-беларуску гаварыць, они просто здраджваюць свой народ. Ці з'язджаючы. Свободное право з'язджаць любого человека. Але калі з'ехаў, ты не маеш марального права учить і нават судить, і нават вялікая праблема, ці маеш маральнае право приехать здымаць кино про это, не ведаючы, ты жыш там постоянно там, а тут только сбоку, потому что ты будешь глядзець як иммигрант на это все и будешь зноў жа глядзець з пазіцыі, что я счастлівы, что тут яны там барахтаюцца. І хотя ты будешь нормальный человек и будешь адукаваны і ведаць всех князёў і будешь ведаць гісторыю, это такая, вы бачыце, сколько праблем. І мы, калі говорим про нацыянальную ідэю, калі мы тут, у вас тут можно без конца говорить. Это без конца. Сколько людей, столько будут вам говорить по-своему. Але нешта будете особо. Вы все будете говорить одно и тое. И вот это одно и тое. Можа быть, у вас на 30-м, на 50-м выпуску вы, можа, кто-то, як так сказать, звядзе в одно. И тады это может быть. И то, я думаю, все равно все кончится некими речамі, якія нацыянальная ідэя, это не тое, что вядзе массу за собой. Нацыянальная ідэя не немцаў была, калі яны пошли за Гітлером. Это не нацыянальная ідэя была. Это страшная была трагедия. Але это не нацыянальная ідэя. Потому что немецкая нация — это не только период это великая нация, якая сягае далёка ў мінулае і будзе ці не будзе, это таксама зараз вялікія праблемы, будзе такой ці іншай, але она будзе. Так і беларуская нацыя. Калі мы зараз, вот я нагаварыў на то, что вот такі народ, это все такое, але что, знаете, что ратуе? Зноў жа я буду паўтараць, як папугай, ратуе тое, что беларуская нацыя складаецца не толькі тых людзей, якія жывуць зараз, тыя, што не жывуць, пакуль не нарадзіліся, это не это вот это для іх, значит, мы размаўляем. Але гэтая нацыя складаецца з тых, якія зараз жывуць і якія раней жылі столькі, сколькі мы іх помнім. І вот ёсць апора, і вот ёсць і менавіта ў мінулым у тых, калі ты это разумееш, і это проявляется в нейкіх людзях, якія захоўваюць себе вот незалежны дух, некую традыцыю ці некае містычнае адчуванне з такой самасці, то есть гэтай зямлі, менавіта гэтай містыка гэтай зямлі, гэтай геаграфічнай кропкі, гэта народа, гэта знешнасці. Таксама важна знешнасць. Вот, ведаеце, ну, нацыянальная ідэя, калі мы малюем там дзяўчат, заўсёды поедешь на поўдзень, они такие все чарнявыя, все ясно. Тут приезжать, это таксама быццам это пройдзе. Я думаю, все будзе змешвацца, это все будзе становиться в такую полоску, так скажем, але это таксама вот это тыя опоры, тыя скрэпы, якія трымаюць любого чалавека, любоў да знешнасці, так сказать, свайго народа. Это вельмі важно. Іншая справа, калі ты вот любишь, ты белявенькі свой народ, а вот чарнявенького народа я ненавижу и ніколі не допущу, это уже іншая справа, ну, это іншая праблема. А мы говорим про любовь да свайго і да, не ведаю, там, да характара, например. Любовь да характара. Вот беларускі характар, які ён? А толерантны, это добрые всякие. Але калі ты сустракаешься з бабкамі ў вёсцы, ты раптам адчуваеш вот этот характар, вот чисто нацыянальны характар. Не дзяды, они мужчины, яны такие, знаете, яны вот як у іх у галаве бардак такі, як я зараз говорю про эту нацыянальную ідэю, і они все про все думаюць, і каб, значит, і Гондурас их непакоіць, і Китай там, это и все это мужчины. Жанчыны, яны больш стабільныя, в этом выпадку яны з'яўляюцца і асновай, і яны захоўваюць характар часам, і вот іх адносін да смерти спакойныя, не істэрычныя, як это у большасці сучаснага чалавеку: «А я памру, я памру». Вот, дарэчы, мы гаварылі, захаванне нацыі, як каб не памерлі, так не памерлі. Можна по-жаночаму адносіцца, вот такі тыя бабулі, да? А можна адносіцца як які-небудзь, я не знаю, намазаны чалавек гадоў 60, які маладзіцца, які дрыжыць, і там і ёсць это, можна так адносіцца, але для яго можна адносіцца с усмешкай, так скажем, але не серьёзно. А вот да бабак с усмешкой ты не будешь относиться, потому что ты адчуваеш, что там нешта ў іх вот этих адносінах да жыцця, да чалавека, да любові чалавека, да сваёй сям'і, да сваіх магіл, як яны ходят на этой магілы. Я буду сёння, будем про нацыянальное дело, ідэя — это беларускія магілы, так, значит, як яны адносяцца да сваіх дзяцей, як яны адносяцца да смерці, як яны адносяцца да жыцця, як яны бываюць простыя, а бываюць часам і вельмі складаныя. Это вот беларускія бабкі, жанчыны. На жаль, их становится все меньше и меньше, потому что становятся бабки, это становятся часам все больше и больше былыми советскими, то есть сучасными советскими пенсионерками. Это уже трохі іншае. Нягледзячы на тое, што наша размова як вот каля каміна з кубачкам кавы, тым не менш нам трэба завяршаць праграму. Я так вот падвяду крыху вынік. Мы ўжо сапраўды, як правильно сказаў спадар Віктор, не адзін раз чулі такія, асабліва вот гэтае: «Жыве Беларусь», коротко, ці, як сказаў Алег Хаменка, «Жыве Беларусь, працяжнік жыве вечна», ці вось варыянт нацыянальнай ідэі ад Віктора Які? Які? Я сам. Віктора Аслюка: «Няхай жыве Беларусь вечна». Ну, хай так. Это первое, что хочется так, знаете, ну, одной фразой, нате вам одной фразой. А на самое складано это все. Дзякуй вялікі, і на заканчэнне нашай праграмы такі вось невялічкі падаруначак ад Еўрарадыё і ад нашага партнёра крамы з нацыянальнай душой «Сымбаль Бай». Падарункі да дня народзінаў, на радаўніцу, да 25 сакавіка на «Сымбаль Бай», і гэты падарунак Віктару Аслюку. Дзякуй. Ідэя X на Еўрарадыё.